Ei, anton, hoije bin al Porto. Sentei-me eiqui neste sentalho, eiqui no Jardin de la Cordoarie. I bin al doutor, ua cunsulta. L a mi diç siempre que you só oubo aqueilho que m'antressa, aqueilho que nun m'antressa nun oubo. Anton, bin a ua cunsulta al Porto. Un doutor mui buono. Dá-me siempre un garrafon de bino i un garrafon d'azeite. Oh, trata-me mui bien. I depuis bénen aqueilhas cousas, l reumatismo, la besícula, l colesterol, essas cousas todas que atácan l home. L home ataca de todo. I taba-me a lembrar, hai un ratito, faz agora un anho, bin tamien al Porto a ua cunsulta. I stube sentado neste sentalho. I depuis sabeis l que se passou? Bou-bos a cuntar. Staba you eiqui sentado, anton, sossegado, na mie bida. Até tenie merandado, estribei-me eiqui un boton. Quando passa un home abraçado a outro home. I you dixe: "Mira, este passa-le cumo a mi i a Arlindo Cascarria. Amborrachou-se i agora bai ampará-lo." Passado un cachito, passa ua rapaza agarrada a outra rapaza. "Mira, dében benir de la mesma fiesta", dixe you. "Mira, tamien se amborrachou i bai agora ampará-la." Nun ye que passado un cacho, un de ls primeiros que tenie passado, de ls homes, ben i senta-se eiqui. Senta-se eiqui. Sentou-se na sue bida. I you estribei-me para eiqui, para este lado. Quando bira-se para mi, bou-bos a mostrar mais ou menos. "Você é um borracho." Biu, cara. I you mirei assi para... "You borracho? Bó, anton tu andas amparado a outro, i you ye que sou l borracho. Este nun debe star buono de la cabeça." Cuntinuei na mie bida, por exemplo. Estribei-me a pensar nas cousas de la bida. Passado outro cachito, outra beç el. "Oi, cara. Você me fascina. Cara, você é um gato." Ah, rapazes, you quando bi aqueilho dixe: "Ai, ai, home, esta afinal nun ye só na telebison. Ye por estas i por outras que l mundo anda rebuolto." You lougo bi que éran maricas. You lougo bi que éran maricas. I you, bó, ampeçou-se a estribar contra mi. You só querie que l talho tubisse mais 1 quilómetro ou 2 para me scapar. I ela arrumar-se a mi, i you: "Deixa-me, deixa-me. Tu nun stás buono da cabeça? Ai, ai, maricas." I you yá, só quando mirei, beio l guarda-chuba. You agarro l guarda-chuba. "Bamos, bai-te." You a defender-me cul guarda-chuba. "Bai-te." Ela, an beç de se ancolher, sabeis l que dizie? "Ai, cara, você me está fazendo cócegas com o guarda-chuva, eu adoro." I you, sabe Dius, "bai, bai para trás, bai para trás." Quando yá nun sabie l que habie de fazer. As maricas, meio culs beiços todos ancebados, tipo quatro ou cinco camadas de Robbialac, uns óculos desses Dolce Gabbana, i you boto-le assin l guarda-chuba. Mira que you sou d'acolhá. I maricas, para mi, esto, de mala gana, porque a mi se me dá la mosca, sou malo cumo la sarna. Nesse entretiempo, chega un polícia. Chega un polícia i antendiu lougo que you falaba mirandés. I l polícia: "Yá pa la squadra." Botou-me las algemas. Rapazes, sabeis qual fui la mie suorte? La mie suorte fui que you peguei, dei-le l garrafon de bino i l garrafon d'azeite, que deixei l garrafon de bino i l garrafon d'azeite pa l doutor, i mira, alhá cuntentei l polícia i safei-me dessa. Coraçon. Bá, tenho que ir que l doutor stá a aguardar por mi. Adiós, i que nun passe outra cumo esta. Ye por estas i por outras que l mundo anda rebuolto. I assi la bida, cresce.